Phungaham jotonono ogara jagara tai bai manai chong jotonono phungaham ya phoro ta phadinge ang o phungkasango kaisa elamba kathar kokthai khoktangano abungangke Jisaya chapter 41 verse 10 aratam sakai to sungno humale ta kiridi ang nang bai tongo bukhata baidi ang ni kaitor ang nono phandanai ang nono chubanai ang nono kaplayak baikhe romoi tongnai hene aro sao kaitor sungno hingangke jeng taitam ni kirinani taitai tamni wananani nang jorao sungno kaitor chubanai jorao sungno phandanai jeng belai tongfuro jeng jugyangai tongfuro tei jeng mungsano bo kirinani kwrui kaitor tongo molbrum tongo chini logio hingke phari jeng abono kaitor no tei jeng khatongoi molbrum brum khaksangai tonglayano tei kaitor no molbrum brum tei jeng tongthogoi tonglayano hingke jeng khnanai salo phungkachango haino hai jeng kaitor ni kathar kokthai katal jeng khoktanglayano hambai.